Azul fell-awen ay imferrǧen n terbaɛt n la JSK, ar la chaîne-nwen Info Kabyle TV, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen, tanemmirt-nwen. Di tikkelt nniḍen, aql-aɣ nuɣal-d ar ɣur-wen i wakken ad wen-d-nawi ajdid n terbaɛt n la JSK. Ihi, akken teẓram deg ussan-agi, tarbaɛt n la JSK ara d-yawin yiwen umyurar ifazen s waṭas, wagi d yiwen udéfenseur n terbaɛt n Paradou, iwumi qqaren Ḥemza Mwali. Ihi, akken teẓram, amyurar-agi, Ḥemza Mwali, d yiwen umyurar yesɛan 23 iseggasen, ileɛben ɣer terbaɛt n Paradou, d l'arrière gauche, d yiwen umyurar ifazen aṭas, aṭas, imi aṭas n trebbuyaɛ i yebɣan ad t-awin ar ɣur-sen, ama d CRB, ama d l'MCO. Ihi, amyurar-agi, Ḥemza Mwali, d win ixtaren i wakken ad d-iruḥ ɣer terbaɛt n la JSK. Ad nesmekti kan amyurar-agi d ayen yemsefham d terbaɛt n la JSK i wakken ad d-yerzu ɣer terbaɛt-agi. Donc, ihi, gar-aneɣ d kra n wussan i wakken ad nwali amyurar-agi mi ara yestenyi leɛqed-is d terbaɛt n la JSK. Nessaram afud igerrzen i Ḥemza Mwali akked terbaɛt-agi-nneɣ. Ncallah d win ara d-yawin aṭas i terbaɛt n la JSK, imi neẓra belli amyurar-agi yesɛa aṭas n les capacités. Ar dagi ihi newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi. Ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi. Ad wen-iniɣ yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen.